tu cámara? ¿Eh? ¿Qué lenta FPS? Ah. Igual la gente está entrando para allá. ¿Dónde están las huevas? Bueno, hace un calor de la puta madre, bueno. Me quiero matar. Y tú decís, no tengo puta idea porque he estado todo el día encerrada, dormí todo el fin de semana y no estoy yendo como en la tip, pero es muy heavy como, pero sal para afuera, mira a la gente y no sé qué. Hay todo un mundo que explorar, hay demasiadas cosas, como obvio que no me aburro, ¿cómo me voy a aburrir? Tengo siempre, como es entretenido, es en un área que el mundo en que pudiera dejarlo lo dejo, o sea, como que el sistema sea así y que no haya nada que hacer, es como que realmente tuve la pega el segundo que con raja alcanzo a ver a mi amigo, o sea, si un día, el fin de semana pasado salí que no me pude mover de la cama, como que siento que la... Por si acaso yo no siento que esté dando... Cambio. Pero
silencio, por favor, ponmela aquí. A Santiago en 100 palabras, bueno. La pancita, qué bonita.